الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mga katautay manguran na mga agama Islam, Alhamdulillah tinayari na isap kita niyo bali kasubatan na to inamuin pangadjian na to mahapon ini. Bali mahapon ini amuin ikaunom din ha mga dusa dakula amo na in umato kita doa maasta. Parahal di akan sin Allah subhanahu wa ta'ala subay tud kita magmarayaw ha maasta biyayan. Sebab hamuk kira na mga syarat amuin ikatayma sin amal ibadat si manusia apabila inamuin maas niya hati niya marayo im pagdanik pagdabihayan. Haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala suratul Isra ayat kawaan tagtu. Lalu sin Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīma. Inda akan sintuhan mo ya Muhammad na ayaw ko magtag-ipon hati niya daakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in kataan umat niya sin ayaw sila magtag-ipon ha dugen din Allah Ta'ala, ayaw sila magsumba buat malingkan tupot pa Allah subhanahu wa ta'ala in pagtag-ipunan nila. Wa bil walidaini ihsana, iban doa maas suwe sila magmarayaw hati niya marayaw in pagmuamala marayaw in pagda pagparihala hadwa maas biyayan sabab connection siya pag-ibadat fa Allah Ta'ala. Apabila imano siya tinya iabutan sin malagkuna siya iabutan niya indwa maas niya atau kahamuk din hadwa maas niya biyan iabutan niya biyan na ditud manjari umatos siya hat amo in mamungko sing kalima uf on sa mga tawagan ko si maas mo ng mga tawagan ko biyayan nung is amo mamungko si mga isyaun taw kauno na biya din ang mga himumungan amo in manunjuki sin amo in di ko mabaya ataw ka wala ako kya sulutan sin amo in hinang si maas mo yato napianglangan sin Allah Ta'ala fala taqul lahumā uff di man jari magian kita sing kalima uf. In kalima uf ini amuna ini pinakamagaan atau ka pinakaasibi din ha amo in kalima amo in magpakita ko simbensi mo atau ka amo in simulan ko kabayaan si maas mo yaud. Nabangsaw pa maimaas ta hati niya o mga hinang nila wala kimugdan atau kawala kita kesulutan sin hinang nila. Na di man jari amuin doyan ta sila igkoroon di komingat atau ka uno-uno na din ha mga amuin kasaktan in dua maas tabiayan. Wa kullahuma qawlan karima, impyang daakan sin Allah Ta'ala pamunga ya Muhammad atau ka pamunga ha dua maas mo in himumungan amuin malambot atau ka amuin mahanunot. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmah. Tinya pakungkunga kanilang dua in pikpik mo ula-ula amuin magpatikupo ko kanilang dua. Ula-ula amuin maulong ko kanilang dua biyayan. Di na sabab yaon na di tud manjari amuin semulang kau ha amuin kabayaan sin dua maas mo. Sebab bang semulang kau nalamu dia din ang mga ikaunom din ang mga dusa dakula akbarul kabair.
at tawaka. Yan. Hadis ni Rasulullah long niya, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Uno long sin Rasulullah, mabaya kamo, suyanta kamo, baitaan ta kamo, sin pinakamalagkuha mga malagkudusa. Pinakalabi in lagko din ng mga dusa dakula. Na nasabot niya rin dito in ukukul walidain. Tinihamukyan to rin ng mga pinakamalagkudusa fa Allahu Ta'ala amuin umato ko hadwa maas mo biyayan. Mataw rin ayatan amuin nang daakin Allahu Ta'ala suwe kita magmarayo hamaas tabiyayan. Dahil ang mga suratul Ankabut ayat 8 lonsin Allahu Ta'ala wa wasayna al-insana biwalidayhi husna. Tinipyang daakan na mo piyawagib na mo hamano siya suwe magmarayo siya dua maas niya. Dito manjari amuin umato kita dua maasta. Nabab ika lamod yang din ng mga dakula dusa fa Allah Ta'ala. Di sabab atin niya di mataymain amal ibadat tabang imaato kita dua maasta biyayan. Sabab lausin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis sahih long niya ridha Allah fi ridha al-walidain. In ridha sin Allah Ta'ala ha manusia magsabab harida sin dua maas niya. Wa sakhatullah fi sakhatil wal. Iban astul sin Allah Ta'ala ha manusia magsabab ha astul sin dua maas niya. Na diha hadis ini atine kingatan ta imanusia amo in kiridaan sin Allah Ta'ala apabila malasa kaniya in dua maas niya. Namikyan kingatan ta imanusia amo in kaastulan sin Allah Ta'ala apabila madugal kaniya indua maas niya. Namikyan biyabaita pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam law ni alwalidu awsatu abwabil jannah fa in syi'ta fahfadh wa in syi'ta fadayya. Law sin Rasul sallam in maas long niya siya long niya imakapaluag long niya sin kalawang-lawangan sin surga. Imana niya, siya imahinang sabab maukab kato in amuin lawang sin surga biyayan. Nabang mabaya kolon sin salam, amuin ukaban sin Allah Ta'ala kay mo in lawang sin kalawang-lawangan sin surga, parihala amarayo in dua maas mo. Parihala amarayo. Nabang mabaya kolon ni amuin di maukab kay min kalawang-lawangan sin surga, na lawaa in kapatot si maas mo. Ayaw ko hatin niya umatok ka o ginisbiyayan na di maukab kay imana niya halom sin narkako aliyadu billah. Namikyan biyabayita pan sin Rasulullah sallam long niya al-jannatu tahta aqdamil ummahat. In surga long niya na madawhat si mano siya ha som si mga siki si mga ina. Hamukuso di matang para Rasul sallallahu alaihi wasallam nangasugo siya. Long niya, ya Rasulullah, mabaya ko long niya magada pagbunuan. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaniya, ahayun walidak, uno, buhi panindua maas mo, qal na'am. Lonsin usugyan hoon buhi panindua maas. Qal lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam fa fihi ma fajahid. Long niya pamaid na ko muna kanila bang mabaya sila ampa ko magjihad. Imana niya bang di siya di mabaya na ayaw ko magjihad parihala sila marayaw. Namikyan long niya ummak wa abak wa ukhtak wa akhak wa adnak. Imana niya hati niya ipaparihala to din ina iban ama iban tay mangud biyayan amo in tay mangud babae ibang mga kamanguran biyayan na di na sabab yaon mga kataw tay manguran na agama Islam ayaw kita
amuin malupa sin umato kita dua maasta. Dita parihalaon ni maasta atau kapasaran ta sila biaya. Dito mapatot yan mga katotay mangura na agama Islam. Demikian kebaita panadis. Lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannah akun wala mannanun wala mudminu khamrin wala mu'minun bisihrin. Di long sin Rasul sallallahu makasud sa surga. Mga manusia sa mundo ini. Kaysa na akon amo in manusia imaato siya dua maas niya. Ini kedua niya manan amuin dihilang ko niya tatabangan uno-uno biyayan pag ubos siya tutumbuyang ko niya. Manumboy siya sin amuin dihil niya. Demikian ina ikato niya amo imano siya adik na siya mag-inom alak. Pati inom sin alak. Ini kaupat niya amo imano siya amo in kahagaran niya in amo in sihir. Imana niya hati niya hinangan niya in ilmu sihir. Ibang pangadjian niya in ilmu sihir biyayan. Na mga mano siya yaon lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam di sila makasurga-surga. Namikyan, hamuk sahaba, di matang siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inagi na, ya Rasulullah, mal kabair. Uno long niyang piyagyan long niya mga dusa long niya dakula. Ya Rasulullah. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaniya, al-ishraku billah. Ini kaysa din ang mga pinakamalagkudusa fa Allah Ta'ala. Amo na insumakuto kita fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qal, summa madha? Lonsin usugyaun, uno palong niya sumuno din kashirikan fa Allah Ta'ala. Lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaniya, summa uququl walidain. In sumuno din nakashirikan fa Allah Ta'ala na amo na in umato ko dua maas mo. Long sinusugyaon, summa mada uno palong niya. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, summa liyaminul gamus. Amo in sumapa ko sin kaya bunalang kaw. Upama niya, nangawa ko alta. Na nagdepends ko tul sin sarilo mo wala ako nakakawa sampai sumapa ko sin wala ko nakakawa. At tawa ka kita ko dito ha tabo upama niya. Nalon simbagi mo yaw nakakadto ko patawo kay na. Long niya wairu ulong niya wallahi wala ko nakakadto sakali bakas ko miyadto paamo in ha tabo yadto. Sumapa ko sinamo in puting. Nangkang kiyanganan siya minul gamus at tinayugammisu ahlahu finnar. Hati niya itilakbo halom sin apoy narkagyahan namin amo into himihinang kaniya. Sumapa siya sin kiyabonalan siya. Demikian biyabaita pansin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long niya la yadkhulul jannah akun wala mukadzibun bil qadar. Di long niya makasud sa surga imano siya umato siya dua maas niya. Iban mangimuting siya sin gantaan. Di siya magkahagad gantaan. Putingan niya. In gantaan ini ikaunam rukun sin iman mga katotay manguran na mga agama Islam. Ikaunam rukun. Napabila magmungkir ko sin qadar. Mangimuting ko sin qadar amo in gantaan pegyan na useless in pagkahagad mo sin lima rukun sin iman. Useless. Di tayo maun sin Allah Ta'ala. Namikyan, mga kataw-tay manguran na mga agama Islam. O namuk usog di matang para Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, ya Rasulullah, ara'ayta in sallaytu salawat al-khams wa sumtu Ramadan wa addaytu az-zakah wa hajjajtu al-bayt famada li? Qal, faman fa'ala dhalika kana
ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada illa ayya'uq walidayhi. Lo sinamukusog yaw di matang para sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uno balong niya ha pangita mo atawa kaamo impanghati mo bang dikato. Banglong niya sumambayang na kulong ni halima waktu. Tinya dia ko di na ko taminggal. Tinya sambayangan ko ilima waktu amo impiawagib sinallahu ta'ala kako. Iban mamuasa ko ha bulan Ramadan, katiyabaan sin Ramadan. Puasahan ko in adlaw niya. Iban idihil ko in zakat sin alta ko apabila makaabot siya ni saban niya. Iban magnekhadya ko Baitullahil Haram. Uno long na imakawakulon sin tawiyaun. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaniya, hiisyusyulong na imano siya huminang sin siya mo yan. Hadlo kiyama in makapagbunyog niya, sarta siya mga kanabi-nabihan. Sarta siya mga tao among mga siddiqi nagbanal tud hapagtuhan nila ibang pag-agama nila. Iban sartahas sila amo im mga syuhada, hati niya miyate sila ang mga syahid. Malengkan, long sin Rasulullah, ayaw kawaliday amo in umato siya dua maas niya. Bang umato siya dua maas niya, in katan na sabot niya ito na mabatal niya. Imaan na niya, di tayo maang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na di na sabab yaon kataw tayo manguran na muha agama Islam. Subay tuod, ayaw kita niyo maligap, sindi na tumaparihala imaas na to. Iban ayaw kita niyo makahinang sinamuin makapamung si mga himumungan amuin kasakta ni maasing kita niyo. Sabahat himumungan ito, long sinallahu ta'ala, kalima to sa pamatawagan ko si maas mo, is, atau si ina ini makasasaw sa upama niya. Na diyan tumanjari mga katotay manguran ng agama Islam. Nasabot pa hadis marfu. Law niya kullu dhunubi yuakhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamah illa uququl walidain fa innahu yu'ajjilu li sahibi. Katalong niya dusa si manusia mahinang niya diha dunya na di isiksaks kaniya sinallahu ta'ala magtuy sinamo indusa niya yaun. Tagaran siya sampai pa adlo kiamat sin dunya arakala magtobat siya ampunan sinallahu ta'ala inamo indusa niya yaun. Malengkan intaw yaun amo in imato siya dua maas niya di pa dunya na ipananam na sinallahu ta'ala kaniya in kangian sin amo in imato siya dua maas niya. Di pahadun niya, siksaon na siya ipananam na kaniya in tumbas amuin, kangian sinamun imato siya dua maas ni Biya. Na di na sa wapiyaon mga kataw tayo manguran na agama Islam. Bisan pa uno ilag kusin atawa kaamo in tuyuta, magparihala kita ha dua maas na biyayan na di kita niyo makatumbas sin amuin kabinsanahan sin dua maas pa anak niya. Lawan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yagizi waladun walida illa ay yagidahu mamlukan fayashtari. Di long niya makatumbas long niya imbata hamaas niya. Malengkan apabila imaas niya hinang siya hati niya na hinang siya banyaga. Biyayan, hati niya na biya banyaga siya sintaw, hati niya kiaragang siya hinang siya banyaga, ubos bayaran niya, lukatan niya. Na amuratin biyabaita sinasalam amuin makatumbas siya. Na di na sabab yaun mga katotay manguran na mga agama Islam. Biya hambuk waktu. Amuin aun hambuk di na mga nasabot halom sin hadis. Biya kan Alqama, sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sahabiyun jalil. Hi Alqama ini asibi pan siya na wapat na in ama niya. Ubos lando ilasa sin ina kaniya. Namikyan in siya malasa tud siya ina niya biyayan. Hawag to nakaasawa siya. Nas sampe hati niya amo in malasa ra siya amo in ina niya biyayan. Hawamok waktu miyano siya.
Pag uwi niya, nag-complain na in asawa niya. Long niya Alkama, hiina mo long niya makasimbol sa zalong niya halombay talong niya. Di long niya magtabang mag-ayupo ta mga anak niya. Na pagkalong niya biyayaw long niya, tinya na puspus na kulong sin asawa. Na pagpina kulong niya din kamo. Pi kulong niya kako. Bang akulong niya imapi mulong niya paiga hiina mulong niya din ha laumanta. Bang hiina mulong niya in mapi mulong niya akulong niya migden ha baita. Lon sin asawa. Sakali in Alkama in napi niya asawa niya. Asawa niya. Ang niya piigin ina niya. Hawak to amo in diwisin anak in ina niya long niya uno Alkama uno yan sayo rako sinamo in kakahinang may tapaigan mo ako may tapalabihin mo ka ako ina mo in asawa mo yan. Nalong ni amura long na ina ig kolong niya sayo kolong niya ig kolong niya din haloman na mo. Din na sa wapiad to in ina nagmumus na siya bihayan namutos na si mga kagamitan niya bihayan mga badyo ginis babarapa ang paniya bit-bit gimuha siya din abay sarta namung siya biyaya unlong ni Alkama bagkanta ko na anak long niya piyamugit siya sin ina minig na in ina wala limugay piyaratungan sin Allah Ta'ala musibahi Alkama sampai nasakit siya sampai amuin nagya sakratul maut siya matay di siya matay biyayan palabtikan siya, tulkinan siya sing kalimat la ilaha illallah, di amibal indila, timukas indila niya na hinang biyabato. Sa kalibiyat to na adlaw-adlaw matay di matay bihayan in kakahinang atawa kamun siksa sin Alkama sa baban sin amuin imato siya hadwa maas niya atawa kaina niya, piaig niya. Ahingga di matangin khabar atau kasuy-suy para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long sin Rasul lawagan yu in maas niya. Asubuhong ku uno in kakahinang sintaw yaon. Kaya baakan na ubos long sin naraak sin Rasul long niya miyarya kolong niya daak sin Rasul. Tinya pakadtuong kolong niya. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lon si Masya bang amura long ni pagpakawan niya kakulong niya sa wawangkan Alkama, bayta ina siya, di na kumagad madto. Hi Alkama bakang kuna anak. Napagawas biyan na minoy na isap, lon sinasalap, kadto ko balik ko madto, bayta isiya. Bang di siya mari, bayta isiya tagarana ko niya doon, akulong ni mong kaniya. Napagkawabiayan ikadua, di na siya magad. Biyaitaan na siya. Banglong na di ko magad. Natagad ko rin di. Rasul sallallahu alaihi wasallam in marikaymo. Napagingat sin ina ni Alkama. Long ni ayaw long. Tagari ako long niya. Magara kumadto. Di ako long ni mabay. Ako long ni kariun sin Rasul. Sube ako long ni madto kaniya. Pagdatang madto. Iya subo na sin Rasul sallam in ina. Long niya. Anak mo long ni Alkama. Ho long ni ako long ni nanganak kaniya. Nabaytay kolong ni sin kakahinang ni Alkama. Long ni Alkama long niya, din sin kaasibi niya, malasa siya kako, sampai nakaasawa siya. Malasa siya kako ulong ni Biyan. Namikyan ni Alkama long niya, bang pagpuasa ralong niya, na bekenhat amuin, pardo sampai pa mga sunat katan puasahan niya. Sambayang damikyan, hati niya, 5 waktu, iwan sampai ka sunatan hinang niya. Katalong niya, na hinang niya inda akan sin agama. Nalaw sin Rasul sallallahu bakan ni maksud kong tungod sin ibadat niya pangasusa, biya din yung pangadatan ataw kapalangin niya tungod kayo. Nalaw sin ina, hi Alkama, anak ko kalasahan ko. Ibang malasa kakulong niya. Hambuk waktulong niya, giapyan niya inasawa niya sampai piaiga ko niya sampai nakapamunga ko hati niya bakang ko na si anak long nebe piamugit ko si anak ko siya nalaw sin Rasul sallam na maapa siya bang di mo siya long niya maapan long niya wayro long niya kapusan sin amal ibadat niya sube mo siya ampunan in katandusan
Long niya di kulong niya kaya ya Rasulullah. Nalong siya sa dita kulong niya lugusan. Sa di na kulong niya atod kulong niya rendi. Tiyawag ni mga sahaba long niya. Tipong kamulong niya roon ng mga kahoy. Pag-ubos long niya suwi niyo. Busbal lamaga na tudlong niya. Kawaan niyo hial kamalong niya. Ibugit ni itilo niyo matupakayo yadto. Sunugan niyo. Hasibura long niya. Hadlok yamalong niya. Labi panin paso sing kayo amuin. Isunog ka niya biyayan. Nakita na sin ina biyayan na tinekyawa na piyagtambingan na biyanin anak niya itilo naman tupamuin kayo. Nakaulag silong niya, ya Rasulullah. Hial ka malong niya. Anak kulong niya tunggalan. Iban maapan ko na siya. Hindi na sa mapiyag tulong sin Rasulullah ibatan niyo. Tulkina ni sila ilaha illallah. Bangdira silong niya makabasa sila ilaha illallah na bakalong niya ikhlasin pagpamong sin inalong niya sa sipog niya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pagbutang niya kan al-kamabiyayan, hati niya piyabasa na sa sila ilaha illallah na naklimunokin dila, nakalabtik siya sila ilaha illallah ang pamyudtuin na pas niya. Na din na sa mapiyaon mga katautay manguran na mga agama Islam. Ingkita niyo mga kausugan. Bang nakaasawa kita, ang kumprensin maas tabiyan natin, daakang kita sinasawa, simpalangin sinasawa, tabakun marayo, nung ibugitan nin asawa mo. Wayroon dapat katautay manguran na agama Islam. Subay agarantain amuin, maas ta din sinamuin kwantay. Zimatu ya unang zaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab, anak ni Abdullah. Anak ni Abdullah nakaasawa siya ha babae na bukan marayo impalangin niya ha kan Umar atau ka maas i Abdullah. Hambuk waktu lonsin Umar ha anak ni Abdullah long niya Abdullah bugitanin asawa mo. Dia kulong ni kasulutan sin pangadatan. Long niya Rasulullah long niya iya ama kulong niya. Di kulong niya makaya long sa kulong niya. Malasa ko kaniya. Iba malasa siya kako. Naway na nagkaiba ni Umar. Gimuha siya. Miyadto siya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagkadto niya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nagsumbong siya. Siulang i Abdullah in kabayaan niya. Piyatawag sin Rasul sallallahu alaihi wasallam i Abdullah. Pagdatang biya iya sumo siya, uno lang niya in, diman iama mo kay mo, amo in siulang mo siya. Long na ipabugit niya kakulong niya, asawa kulong niya, amo di ko kaya lang, sabab kalasahan ko siya, iba malasa lang niya kako. Nalong sinusalam, ati walidak, kahagaralong nin ama mo, kahagara imaas mo, na kaya bugit i Abdullah. Na din na sabab yaon mga katautay mangura na agama Islam, di pila din katutan niyo. Inamo in sampay mahinang tanakontra in maas tabiayan sa babaan sinamuin pagpalabita sin asawa ta din na amuin kwan maas tabiayan. Lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis niya la'anallahu al-aqali walidayhi. Liya la'nat sin Allah ta'ala imanu siya umatu hadwa maas niya. Na uno mga katautay mangura na agama Islam. Mabaya kita niyo la'natan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mismo barangko, al-iyadu billah, dia kumabaya la'natan sin Allah ta'ala. Sabab in la'nat piyagiyan na malayo na ko din ha rahmat sin Allah ta'ala. Mal'un piyagiyan na ba'idun an rahmatillah o matrudun an rahmatillah. Tinya, katna in amuin lasa sin Allah ta'ala kaniya. Na din na sabab yaon mga katautay manguran na mga agama Islam. So, way magsama-sama kita niyo kataan. Amo magmarayo kita niyo hamaas na to. So, pamaong mga dusa na to nakauna ataw ka mga nakapagsambong jawab kita hamaas ta biyayan, sampe iyas tulang biyayan, na bababuhi pa ni maas ta ibang kita, mangayo kita kaampunan kanila. Sabab bang di kita nila ampunan, di ampunan sin Allah Ta'ala in dusa ta biyayan. Ridallah fi ridal walidain, wa sakhatullah fi sakhatil walidain.
In rida sin Allah Ta'ala, magsabab ha, rida sin dua maas. In astur sin Allah Ta'ala, magsabab ha, astur sin dua maas. Nabang kita ni mag-atas, magpi, mamabaya kita kalasahan kita sin Allah Ta'ala, nasubay huminan kita, sin sabab, amo in lumasa kato in dua maas na. Nabang mabaya kita mo in kaastulan sin Allah Ta'ala, na, sulangan ta in dua maas ta, kita na'y mag-atas biyayan. Wahadaynahun nagidain, lon sin Allah Ta'ala. In kami ini lon sin Allah Ta'ala, nagpatampal sa sindwara, in inidan harap madto pa surga sin Allah Ta'ala, in inidan harap madto pa narka sin Allah Ta'ala. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili dhalikum wasaqum bih. Ini lalo sin Allah Ta'ala indan mabuntun. Agad kamoran mabuntul yan. Ayaw ka mo magara karandanan yaun. Sabab mabutas ka mo din na Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Murah-murahan mga kakatotay manguran na mga agama Islam. Hati niya khataman na to na diha ini. Ina mo imaudo na to ini. Insya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kamawa na kita isap. Ha mga arba'a bang abutan sin umusing kita niyo. Amo in ikapito. Then ha amo in dusa dakula fa Allah Ta'ala. Amo na in aklo riba. Amo in kamaong kita sing ganda riba, magusaha kita ganda riba, na din ang mga malagkudo sa yaon, insyaAllah ta'ala, arba'a, na mati niya masalasay na to yan, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Mahuli, mangindua kita ni Allah ta'ala, murah-murahan hati ni amo in, patap-tapan sin Allah ta'ala, in iman sing kita niyo, iban amo in, pakusugan niya bihayanin pag-iman ta, magsusungin umur ta bihayan, maglalaas kita na magkukusugin amuin pag-iman ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astaghfirukum, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.